Karbi Farmers Association tumpen patir piponsi Dokmoka Basic Junior LP School along Arnisia Farman Longhong vo B ki pangreng puthak cheroktok amei kangni Bangsu cheroktok amei Dokmoka karo kongchun bang minarson phangcho pen me chari ponsi aluhiaman pen KFA tripi mephu tingkuingti dun mephu Robinson Teron Lamjai Sarpo Himari rong pilapen Veterinary Department pen Manager Govt Cattle Demonstration Farm Dr. Anthony Phangcho Dr. Roton rong hang tum che ton dumsi koson pensi longhong vo chainong ke pangreng pen ali tilong nang je puthak cheroktok ame long than pong la so cheroktok ame long chainong chulang pen ali kilong puthak Dr. Anthony Phangcho pen ke than pon ke non chainong chulang ador ilien along troke pan long lo e jona chainong chulang arni along lin in koi so se abat long pon puta than pong lapen non ki munit ki so tum derle ambulance ki dokali chainong longhong atuma phantame 1962 number long humbi lote hemalong an lason ambulance nangle rokpen ki so dera chainong longhong butame langpon pu lapu doktor roton rong hang pentame vo lapen longhong ki pangreng hut ki so kyun e aprangsi duwai pinangji lalote avura husitame thidunde loputa cheroktok ame long than pong lapu KFA tripi me phu tingkuing tipen lam the ke jai ponke kaikye matsi sai chuti kiarar phanke netum nangkar jabdun dolo lapen kinang sorason tame nang chirap chitu dun jiputa ningje pong lapu me juje prang cheroktok me long kachetong dun arar phan ku lapen vo longhong aduwai alang akijoy pen pajir ponsi me mesen pen pachun pong News report Carbin Long Lam